portread Esyllt Jones ydy hwn am yr Athro Angharad Puw Davies, diwrnod yn ei bywyd. Magwyd Angharad Puw Davies yng Ngwern y Mynydd, Sir y Fflint, a chafodd ei haddysg yn ysgol maes Garmon y Ddwyrgrig, cyn mynd i goleg Sant Ioan, Caergrawnt, i dderbyn ei haddysg feddygol. Darllenodd lyfr pan oedd yn yr ysgol am brosiect iechyd cyhoeddus i waredu schizosomasis ar ynys Santa Lucia. Trwy reoli poblogaeth malwod oedd yn gartref i'r parasit, ac ar yr ynys a chael ei chyfareddu gan hyn i gyd. Ar ôl cymhwyso fel meddyg, aeth yn ôl at y maes yna a phenderfynu arbenigo mewn microbeoleg clinigol. Tydi diwrnod y mywyd Angharad ddim byd yn debyg i'r un dwi yn gyfarwydd ag pan o'n i'n feddyg. Mae hi'n athro microbeoleg yn ysgol feddygol yn Abertawe, ond mae ganddi sawl het arall hefyd sy'n golygu fod na amrywiaeth rhyfeddol yn ei gwaith bob dydd. Ar ôl codi'n gynnar tua 6:45 a pharatoi ei 3 plentyn i ddal y bws i ysgol gyfun gwyr, mae'n barod i gychwyn gwaith erbyn 8 y bore. Weithiau bydd hyn yn golygu gweithio gartre neu bydd yn mynd i'r brifysgol i addysgu myfyrwyr biowyddoniaeth a chiw feddygon. Wedi codi cyfyngiadau Covid-19, mae'n teimlo mor braf i'w cael darlithion fyw ar gampws y brifysgol. Ac mae'r daith yno yn hyfryd. Bydd yn mynd drwy Barg Singleton a gall weld bai eang Abertawe a'r mwmbls o'i blaen wrth gerdded i'r swyddfa. Dro arall bydd ar y tren i Lundain yn fore i gynnal cyfarfodydd yng Ngholeg Brenhinol y patholegwyr, lle mae'n is-lywydd ac yn gyfrifol am arwain addysg ôl-raddedig i'r coleg. Dyma'r rôl sy'n ei galluogi gael effaith gwirioneddol ar fyfyrwyr meddygol a meddygon iau, ac mae'n gweld hyn yn fraint gan obeithio y gall ddylanwadu arnynt i ddilyn neu ddatblygu gyrfa ym myd y microbeoleg, am fod gwir angen rhagor i weithio yn y maes yma. Hefyd, mae'n arweinydd arbenigedd haint ar gyfer ymchwil iechyd a gofal Cymru sydd wedi golygu llawer o gyfarfodydd rhithiol dros gyfnod y pandemig. Bu ymchwil iechyd a gofal Cymru yn gofalu am 81 o dreialon clinigol at Covid-19 a llwyddwyd i recrwtio dros 10,000 o gleifion yng Nghymru i gymryd rhan. Bryd arall bydd yn cynghori meddygon yn yr ysbytai neu yn y feddygfa ar drin achosion o heintiau, cryptosporidium, sef ei harbenigedd hi ym myd microbeoleg. Mae'r uned gyfeirio genedlaethol cryptosporidium yn Abertawe ac mae'n ymateb i ymholiadau i bob cwr o'r wlad yn enwedig os yw'r claf yn fregus o ran imiwnedd. Dyma haen sy'n ddifrifol i'r claf bregus o ran imiwnedd, ond sydd hefyd yn gyfrifol am lawer o achosion dolur rhydd mewn plant bach ac all bara am 2 wythnos ar adegau, sydd yn annifyr ac yn anymunol i unrhyw un. Ei bod yn ddarlithydd cysylltiol gyda'r Coleg Cymraeg, does dim llawer o gyfle i addysgu yn y Gymraeg, ond mae'n diwtor personol i sawl myfyriwr sydd am gael ei diwtora yn y Gymraeg ac mae wedi goruchwylio ymchwil PhD trwy'r Gymraeg. Gan amlaf bydd ar gael wedyn i'r plant erbyn 4 gloch i'w cyrchu i'w gwahanol weithgareddau, os bydd angen, ond yn dal i weithio gartre tan rhyw 7 yr hwyr, ac yna eto am rai oriau tan tua 1/2 awr y 11 yr hwyr. I bod i'n chael un anodd gwahaniaethu rhwng amser gwaith ac amser hamdden, bydd yn ymlacio trwy goginio gyda'i merch a garddio gyda'i mab iau. Mae'n mynnu nad yw'n arbenigwr ar y naill na'r llall. Ymunodd hefyd â dosbarth cynghanedd Robert Powell a mwynhau'n fawr yr her o lunio cerddi yn y mesur caeth ac ar un adeg cyn Covid-19, bu'n aelod o dîm Talon y Beirdd, Tannau Tawe. Mae'n aelod o glwb darllen Tŷ Tawe hefyd, dan arweiniad Elin Meek, na chafodd lawer o gyfle i ddarllen yn ystod y pandemig,
ond mae'n barod i fynd yn ôl ati eto. Bywyd llawn iawn a thipyn o amrywiaeth bob dydd ac sy'n rhoi boddhad mawr iddi gan y gall dylanwadu ar iechyd llawer mewn un diwrnod, nad yw'n gweld cleifion yn y cnawd bellach. Dyma ddwy gerdd o'i gwaith a gafodd ei cynnwys yn llyfr Awen Tawe a gyhoeddwyd yn y flwyddyn 2013, gan gofio fod eleni yn ganlwyddiant yr urdd a bellach yn 10 degawd. Syrifan, 9 degawd o weledigaeth a gorchest gwarchod ei dreftadaeth, egin ir yn goedwi gwnaeth ar dail yn ysbrydoliaeth. Can y nos, consiriwr y gŵn serog, un edau ydyw'r brodwaith gemog, deiliwr cain, sawl glain ar glo gweithiaist i'r llwybr lleithog. Saith sydyn Angharad, hoff cerddoriaeth hen alawon Cymru, enghraifft Mair Thomas Evans. Hoff wyliau, Nant Gwythaeirn. Hoff lyfr o Tyn y Gorchydd gan Angharad Price. Hoff flodyn, Cennin Peder. Hoff fwyd, pob un. Hoff ddiod, coffi. Aderyn y nos neu'r bore, aderyn y nos.